Gofod. Gofodau. Mae e i ffwrdd yn y gofod am wythnos. Lle ti 'di parcio dy long ofod? Defnyddiwch y gofod isod i ysgrifennu eich ateb.